Olá, belun sira. Iha ne'e ha'u hakarak review ba maneira oinsá atu utiliza kompor ka fogaun ne'ebé mak uza oli fo'er. Ne'ebé ne'e ha'u sei hato'o uitoan kona-ba maneira atu uza fogaun uza oli fo'er. Ba dahuluk ita loke lai oli husi nia depózitu. Oli ne'e bele tun ba iha fogaun ka depózitu fogaun ne'e, ne'ebé ita atu sunu. Ne'e, oli komesa tama iha laran, tama iha nafatin ka depózitu fogaun ne'e nian. Sujere para labele barak ne'e, natoon para nia bele tama iha depózitu ne'e ita bele sunu. Ami ne'e uza kertas ka HVS, kertas aat, maibé rekomenda di'ak liu uza tisu. Tanba tisu nia bele lakan lais liu. Ita koko para nia lakan tomak lai, lakan hotu lai. Nia lakan hale'u tiha ninia fogaun ne'ebé anin atu tama mai ne'e. Hodi nune'e fogaun manas tiha lai, ita foin halo lakan pipas ka bintu nian. Ne'e ita koko para atu sunu halo lakan fogaun nia manas tiha lai, depózitu ka fogaun nia manas tiha lai. Bainhira nia manas di'ak ona, ka lakan di'ak ona, depois ita loke bintu nian ho nia reguladór. Reguladór anin. Iha reguladór anin ne'e mak ita bele regula anin atu tama ba iha kompor ne'e maka'as ka neineik. Ne'e. Ne'e tanba ami uza kertas, entaun nia lakan ladún di'ak. Ne'e komesa lakan di'ak ona. Ita komesa ona loke bintu nian, kipas ne'ebé atu halo lakan kompor ne'e. Ida mean ne'e ita krang ne'e ba reguladór anin. Tanba bainhira ita la uza reguladór ne'e, nia anin ita labele regula atu ba maka'as ka ba neineik. Ne'e komesa nia lakan. Nah, ida-ne'e ita regula. Ne'ebé nia lakan ne'e depende ba regulator. Reguladór ne'ebé mak ita tau ne'e, nia funsaun atu regula anin ne'ebé atu tama iha kompor nia laran. Ita se, ita hakarak lakan maka'as entaun anin ka reguladór ita loke hotu. Ne'ebé se atu lakan neineik, ita bele hatún ninia reguladór. Iha ema balun halo la uza reguladór, ami ida-ne'e hanesan ami inventa hodi nune'e bele regula anin ne'ebé atu tama iha kompor. Tuir loloos ne'e ema la uza reguladór. Langsung la uza bintu nian ka kipas ne'e. Maibé iha ne'e ami inventa hodi nune'e bele ita regula anin ne'ebé tama. Nah, ida-ne'e atu regula. Nah, nia komesa lakan. Ne'ebé kompor nia lakan ne'e depende ba reguladór. Nah, ida-ne'e mak oli. Oli ne'e mós hanesan, ita tau nia, muda nia reguladór para oli ne'e turuk de'it, labele suli maka'as. Se suli maka'as, husi ne'e lakon tiha fali iha depózitu, entaun oli ne'e bele namtati, bele sai fali ba, kona fali ita, kona fali ba hahán ne'ebé ita te'in. Nah, uza para nia turuk de'it, para nia tun neineik ba iha depózitu. Komesa lakan ona. Ida-ne'e mak reguladór, ne'e ami uza ba kipas ka. Ne'e biasa pompa ne'e biasa uza ba pompa punsaun, barak ba anin zinza. Ida-ne'e mak fatin tau oli. Ne'e ami koko te'in. Te'in lalais de'it, ne'e la kleur, ne'e la nakali ona. Tanba ami koko iha liur, entaun bainhira anin maka'as, entaun nia lakan ne'e mean, ne'ebé kuandu ita te'in iha uma laran, ka iha fatin ne'ebé la iha anin, nia sei lakan normál. Nah, ida-ne'e. Ida-ne'e mak sei halo lakan kompor ne'e. Ne'e oli ne'ebé tau ne'e tenke toruk de'it, labele maka'as de'it. Ne'ebé depende ita atu uza. Oli mós di'ak, ka mina fo'er, ka mina ne'ebé ita uza hodi te'in ne'e, nia restu sira-ne'e ita bele uza hotu. Ne'e sona. Kuandu ita sona, ita nono bee, ba te'in ba animál nia hahán hanesan fahi etu, ne'e nia lalais liu. Ne'ebé di'ak belun sira, ida-ne'e mak esplikasaun ka maneira oinsá utiliza fogaun oli fo'er, ne'ebé mak ami rekomenda ba ita-boot sira ne'ebé mak hakarak uza. Karik ita-boot sira interese bele kontaktu ami mak i order mak foin ami bele prodús, tanba prodús sei limita, ami prodús bazeia ba ita-boot sira-nia order, ka ema ne'ebé mak hakarak ona. Ne'ebé bainhira ita uza ida-ne'e, ita sei poupa ai-sunu, poupa eletrisidade, tanba nia la han pulsa eletrisidade barak. Ne'ebé ida-ne'e rekomenda tebes ba sira ne'ebé interese bele kontaktu ami, depois ami bele prodús. Obrigadu.